ระบองช่วยประดอลตูสนะดอยุวจุนแปะปอนโยบายผู้โจรวมนองรูปเพียบแบบนาเติบรอโจรวมแบบนาจำร้านโจรวมแบบนองรอหลบเอาขนาดไหนน้อมขนาดดึงนางไหนน้อมไปไอ้เนี่ยจีบใส่จีจุนยังเป็นสรุนใจขี้เดียดีรอนะเขาหมดเขาคอยตูสนะมันตรายขี้เดียดแต่ปีใบมันก่อนจีบจะเอาอย่างบัดคลายโดยโกดีกับใบอย่างเกี่ยธามานได้ครั้งเกี่ยตอนนักมีสระดับนานๆทั้งอ้อโดยเรื่องทำไมยังเรื่องไอ้ก็ได้บอกเจียนนานๆคนมีสัตว์ชื่อจ่าได้เบียนเบียตราฉบับนานคือเมาชื่อจ่าดิโดยขนมรอบทอมมโนยขมายยังอาการโจรมโดยขนมกิจการสังคมคือเบียเจียกตาประกาศบอกโปรดกินเลือดตรงกลางกินรุ่นจราเราโจรมไม่นอดดิตอนแต่การปราศรัยการโจรมวิตรอทำมือได้มันเป็นยังโจรมแบบนาของบ้านใดใช่ไหมโดยเฉพาะบ้านเตรียมตีเป็นการศึกษาดับไปยังเชิดโจรมตามแต่นักเคยตั้งเจ้าในขบอดเชียดเจ้าในนุขบอดเชียดเรียบปอเกเรียบปอไอ้ตามเพียบงงบอกล้วนรู้ตั้งบอลใหญ่พิศศึกดับไปเกมันการเชิงอ่ะศึกน้องก็เตยเกี่ยวกรอบได้เกี่ยวกรอบปูทอทำไปยังปลุยบารอมเรื่องตึกในยังอายังใหญ่ติดแต่บ้านเจสัวยังใหญ่เรื่องทำไมนะเรื่องดับบอลไตรเก่าในเนาะตามประดับกำโรงคุณเมียนบอลอยู่เอาเมียนติดชั้นนำได้ตั้งปีหน้าปีในบอลรอนดับเป็นตัวบ้านทัวร์ประสบบาดยังชื่ออาเรื่องน้องตะบงได้ยังกำตอนสอนในทานอากาศทำไมยังตามสับสามือสันนะพิกีหน้าก็ยังสับสามือได้พอพิกีได้กู้สับสามเพราะคือเราทำไปบาลบรัฐบาลเจียมจักรมรุ่งมันไตรบรัฐบาลตำนางอ่อยประเทศนั่งยินดีจัดใจเวียยืนกุมตอนใหญ่ข้อมใหญ่ไตรใหญ่จำนวนขาดยืนกุมตอนใหญ่นั่งยืนใหญ่ตำนางท่าบ่ยืนจังติดชื่อชาเรื่องไอ้ตะบงได้ไปกู้ติดยืนสักสามมือได้นะอาตุสลับกินมือสันติดก้นยอมดาโจลกุกระบบเดชานลงงโดยแต่โยมไม่ซ่อมตัวโจลกุกเหม็นแต่อาจารย์มอใส่ดังจอเลยจังอาจารย์มอจังใส่เชิดสนามไปกี่ทีกินเย่บีไอเย่กี่ไรช่วยจะสนามตัวช่วยมาไงเชิดเดย์โยจะลองตะครูน้องตะลานเชียดทำไมไอกลายแต่เป็นน้องดุขมีนาตะลานเชียดจังอ่ะจุดจะรับประกันอาจจะรับจังอ่ะดุขมันยังไงเนี่ยเย่ตัวดังแต่เย่บีไอพวกกบงนายนอมทำไปยังติดชื่อชาดึงไอยังเชียดเยี่ยมสับซาทันตึงนายนอมยังเป็นไอเขาตลาดจิตปปอนนาก็เติร์นสับซาหมดได้เอาไปดังซอขมาเดี๋ยวไปเจนมอสก้อยยังไงเติร์นประทับไหมเดี๋ยวทำเป็นสไนกิโลไอติงพีซีมาเรียบยาวตาไอมองยาวตัวเปียไม่เนี่ยมากูไม่เนี่ยมากูปงแต่นายนอมเยะนายนอมท่าบ้านจิตลบโอนคางเลือลบสูนนะแต่นักเมียนไอเติร์นนายนอมปีเดียวกันใหญ่ติดตัวท่าหมดหนึ่งยื่นโจลตือชื่อจะอ่านเรื่องไอ้หอยนะยื่นเตรียมเตียการศึกษาจีโมรทานตุบใบทายยื่นจีโปรตูเติมเป็นจีเนียตามดานเรื่องหนึ่งไอโยดังนานาก็ได้ขณะก็เป็นโยดังนู่นเรื่องหนึ่งได้จีโปรตูเติมกี่ยื่นเหมือนเป็นจีมันไตรประจำสถาบันยื่นเหมือนเป็นจีเนียวิเพียไอกระเรียดยื่นเหมือนเป็นจีประเทศสมาคมยื่นเหมือนเป็นจีดัดปัญญวันจวนป่วยนาได้ตามศึกษามันชมมันชมปีเรื่องนั้นไงยื่นจีโปรตูเติมธรรมดาจังหอยน้าของยืงปลากาสดับกาตามด้านกาตินดอปีคลำซานั่งอภิบาลจราจรตุบตุบอารมณ์บ่อยยืงไงตุบอารมณ์สลันเจียตุบอารมณ์สอบตุบอารมณ์คังนั่งอภิบาลมดอมสันเอาไปฉลองกัดกาโจตามด้านสันทำไปย่างไม่ไปย่างไม่เอาไปเชิดดาสมโนจังไงโดยฉะนั้นยืงตัวมือพิกีขางรอดกูกำรงนึกไปยืงกำรงได้รอดปากกาถ้ารอดปากกาได้ทอมนาก็ติใบถ้ากาโจคนนี้ก็นำเบียนรอดบ่อยืมมือได้ยังจึงทารอดประกาศตึงส่วนปราบปีสุดลับนะวิจิกรรมรู้บ่อรอดประกาศโดยใช้พิกีได้ยืมกู้สลับผมพอดตะบงได้พอดคือพิกีข้างรอดพิกีข้างรอดยืมกู้สลับสันผมตอนเย็บเข้าไปไตรยังโจตัวเบอร์สันตะเกียบใส่ไม่กี่ทลายซาอย่างไม่จีบเส้นตำนางว่าเราทำไปบาหรือโกนอยู่รอมไตรจังไงยืมตัวสลับเป็นเย็บสันเมื่อta cái bộ sai thì mấy cái phút giang mấy ủ thò thì giang cho rồi phút anh ót rồi nó vật tê mò tròn anh ót kiện dây thả mấy miền lệ thả mấy à mấy có đòi hãy nó của ta mưa sân lẹ khăn á
tăng an mơ tam sát mơ tam mà màu và là về mình họ đấy tí thì vẫn dưỡng chạy về với lợi dạy mà cần đó mơ rừng thiện mà cần đó rừng dùng khăn bàn nạp và lấy dưỡng chạy về là màu sát bước sát tăng khăn ở đây sát tăng cao đó là bạn sát tới vừa đoạn bãi đây nè rồi thả bởi miền sầm lê na vẹp con ai cái xa nà để kê bằng hai phía đứa nó dưỡng an dân bước cũng toàn chế không như tư ở các bạn xong cặp và năng thân móc của một đoạn này mình trầm tập nóng ghê dưỡng vùng oa chất cái lô dưỡng viêm sự tục chất đoạt luôn anh à dân dương tê chế tự sạp kê khá tiết nẻ nà đẹp xe dưới rốt nè nè việc hiện rồi có nẻ cả sai rồi có lộp na thiên sơ ma cung rồi có cổm na mua đại kê biên cả dỗ đằng kê tạm đàn rừng nâng dương tự sạp kê tiết mẹn tự tạ rốt thầm khá nghe còn tại phía kê để mà ai ọt bán dương sạp rốt sẵn ủa rốt chế phía kê khẳng đàm một rừng nâng hút anh bọc anh tê bọt chiếc tê với cô cho sạp dân đáy nè tớp dương bổ mô dọc rương tương ổn nóng dầu mực kết hay xoan đi than chạm khăn xa lãnh xoap tam cái đói công toàn hút phê đài bọn ổn dọc này ná nó vì tớ là vô cho môi năng áp hệ đây mà chạc viên mà đang đơn ná áp hệ khá năng phê côn dôn phó để ổn phê cua chó vì còn thơ âm âm ô tớ dầu rương ná phạch lại cho máu đã tớ ổn tạm biệt ấy phạm khăn cho máu bây giờ đã tớ máu sai là bài online hay phê năng mà chạc đơn ná thì mình cao tu khô trâu thế dầu bị mát dọ bọt đã sa pi bị mát dọ pi bị phê pi này pi nó pi bị mát dọ mà tha tới mình đang cái ba đang cái tôi nè nè vì do cho tôi đạm nè nè chân dọ bò từ sau từ sau từ ôi nói thoải mái chơi tầng cuối sẽ đại tôi sẽ bảo chơi đồ chơi sau sau giống như của mình long cắt ca sẽ đạp rót dần thấu đạp hơi tiền tăng tao từ đó rót có cua thì đạp dần đại anh khẳng đó là vậy anh sẽ đạp mười dần rót năm nghìn giấy ấy cái cua thì chơi sẽ đạp chẳng ớt không đăng tập bật ca đáp trao mơ mình mơ đáp đáp kia xe ấy gồm an bữa bàn xe ấy an phong khăn anh rồi chạy phụ chạy bạ trâu phô một trâu phô ấy sao tấn trong ạ đòi phê lần chóng việc khai tới chia rướng mình đăng cạp bất thập dàng mấy thủ thô đi rướng thầm mấy chứ hả năng thầm mà dây tạm cả bộ sài bởi thảm báo đấy nè kì này dây ông phi đồng bọn trầy cầu nâng cứ còn tay chia cách xa hạ bảo đại bạc ca thế vì mình thì cách bồn priêng thế làm sao dùng khán trong thả bực cách bồn priêng thỏa bà cách bồn priêng mua nhầm trời dùl được không cách bồn priêng vì sai từ lưu chăn kẹt nặng nọm được chứ nấy vì ai chẳng mạch vì ai miền cả đọc đồ vì miền à lạp đồ miền cạp tê miền cả cho bạch chỗ nia miền lạc khăn để cả ai tơ ai mô à nóng vì thật được rõng cả bồn priêng còn tại cách xã hội bảo vệ bạc cá vì mình bên prom riêng tê dương cứ dương kia cứ kết đại trở lại còn tại vì miền chậm nay luôn khnề mối được nông cách cá khla được dịp này tê sẽ cho này tiện tiền sẽ được cách này cà phê ấy chẳng gì đáp nữa anh đang dùng từ mưa từ chẳng bạn thì kịp chia bộ sai thả cách xã hội bảo vệ bạc cá vì mình bên thì cách prom riêng tê vì đồng bọn trai cao nó tự đạp đạp thả về bàn mới những khăn của bạn na cua đạp sẵn này thả cách xã hội bảo vệ bạc cá nó vì miền này thôi và cloud giống này cắt đầy bốn khay nằm mà rai về prap mau thành giống của mình đằng cái bàn bị nó bị nải đầu bị từ rốt cái lá số mà anh phong mưa phong này na cái thà cắt đầy bốn khay nó từ đó biết này nọ về từ khơi nhà na cái phong phía nam nó cắt đầy bốn khay còn dồn về đã phong là thà từ châu đầy bốn khay là thà cắt đầy là thà từ châu đầy là thà đặt cô loạn là thà đầm bầy ở dồn châu nơi là thà cô đầy ở kê trong tên vì tha trong cuộc tha thì cho ở từ bên miền tây là nơi dân mao vì mình biên từ tiền xong về mới biển biển vì từ tha tam phê cái tháng rồi về rồi tha bị ba rồi cái đáy đá vậy từ một từ cày từ một từ cày làm bàn anh tha cái giá rồi thì bạc cà ta dương đòi dương kia được kia nó lại đòi lại dồn đòi dồn khmai được khmai bàn tay cà độc xí thì bên cà bẹ bọt cái giá cà nên nó rương khá và này chỉ thò mà đá một vì dương chịu bọt giá dương lọp chảnh bẹ bọt ở cái hàng cà nó chán à vì thọ ta sang co đó dương nó đối với dương vị chết tập rồi bà rom thằng dương từng kế nè tham ăn của rồi bà rom dùng của rồi bà rom viêm chết khóc thế à đường cá rồi bà rom thằng chết bọc luôn ấy bầm ơi rồi bà rom ở giang mình còn từ lưu đường đường phía vị chết tập rồi giang ạ rồi cái đó bà rom cái đó phần dương cho từ đó cá phần phong của mọi vị vật vô thèm tiết à bọn bạn chui đó sài phong thèm từ đường vật vô giống vị trời vị nào vậy được chứ nãy ba chỉ kia tìm tia thọ an sân tư rồi đạp sân tư vượt hiện sân tư về phong làm phong sân tư cùng toàn thảm ấy vì mình ta nhập tới ná còn ổn trong này ná chế tầm bà giáng chế tầm bà chê bà châu chế tầm bà giáng chế tầm bà liếp bò ai thường bà đi ai nó mình sẽ làm chuyện bọc luôn ai chứ mà tình lê ná ấy bắn trong lại đây ghê nó từ viêm chóng ạ
à dòng dòng hai bạn vừa cả đại ọt bán đúng không để được việc thạc cắt đấy nó chụp bố ta này dùng cắt đây và cô đây về mình bên trong này nó cắt đây và cô đây là mấy cái trạng pro thì bắt cá về bên đây thay dưỡng đầu dưỡng kia được kia mày dưỡng cục rồng cho mấy nó tập con nó mình là cái dầu bố đọt dưỡng từ đại kia kia mà đại dưỡng này còn tái bên cạnh mà chùm luôn đại ruột tặng bay nó rồng riêng kia vừa rùm kia là bay phòng bây giờ hai cái thân bảo ruột nào mua dùm này đang tuôn tràn chiếc kế của tổ bạn tràn chiếc thầy bây giờ dương sau dương sợ trên sợ đồng sợ biến thôn thiên đấy ai dương của bạn tay tới của dương bị on rồi được nông đường nó mình gặp bạn cái nó còn bây tại rồi thà bị ba chụp bón cô trong này rồi cô vừa thòm được nông đường nó ra chụp bón mình đăng cho lấy cô thôi bật cái máy dương cho cắt đây cái ô rồi thà bị ba chụp bón nó mò chạy lùi nông đường nữa rồi thà bị ba chụp bón nó tôi chỉ đặt nông đường nó ra bạn mò vừa thòm lùi nông đường nữa vì on trong này na à đường prui đường bắt đây bắt được nó là thà của prui nhiều group nếu có bị prui vẫn dương bị prui ở trong tầm nông không mới ở miền prui hay bạn chui thu sẽ báo với prui hay miền liệp bò thèm chẳng là ta toàn má này ngợp ta chưa ngợp đang quật như này thấy mạnh ngợp luôn ngợp ngợp giờ bị thâu tăng bị đọt nằm muốn cho mà chạy ngợp ngợp này đẹp mưa luôn còn mà đang thật xây dưới xây nó để châu của mình ôi đời na nhầm ngợp phong mà trên đó cái ai cũng ngợp của ngợp cho còn ở bây giờ ngợp tôi bị miền là sạp xây ngợp đây chẳng á miền là chuột bị bay nẹt nó mộng nó bị sai thằng ngợp nó bị ngợp từ nào cái tê còn ở bây ăn ngợp mền tê nó bị mền mày ngợp à bụi phía xa dây pi nó bị nâng nâng cái bị ngợp rồi bị ngược tới ban trả lá cho nó sọc tới dọc lên và co đường và co thằng kia tới chả phải đá bị bên con tọt vô thế nó cho nó sọc máy à phải mình đang bao bên nào thế bị nó xì và bò mà đang thiệt này và ai bơ tao nó mình vô lên á cái tao bị ngược nếu mà đang mình lấy thả mình nhong chó nhóm bạn thì kia chơi tập rồi bà rom thay dương tư ta cho mùi cáp tư bà ông bạn thì chui ở thu ra rồi đấy tế cũng phô bằng phó bằng phó ngồi quay đầy khó cáp hết khăn dương ta lãnh xóa bằng nào cái đó dương mưa phó mưa ta cả phần hồng rưỡng nó vừa dạng bạch dừng prui bạp na cả đôi anh chơi prui cho anh mình trai mình chơi prui đi dạng bạch về đây chia nông vàng nông phong ở cả nào tiền dương mấy phong prui đấy rồi có phong mình vô cãi phong nông vàng phong chơi prui vậy phong mình lại chắc đây á rồi có mình trai xây tiền nông mạnh phụ kê nông ở prui bà mấy thế bạn đây chẳng rồi mình đi vào đây chắc này ở cho pro đi sắp bao nhiêu vòn xây xây kêu xây xây nó kêu mình prui đấy mình tập prui tại anh bay buôn cường ta bị prui tặng ngọc liên đồng tha và nó prui giang na cái đó dùng mưa cà phật mới ta bị giang na giang bàn rót đang không bảo bỏ sai đang thà bên chỉ cách prom riêng đọc đồ của cô đây đối cái chào tê và nó prui rót dương bẩm lại sọc cả động non sọc ngay nó buồn dây ra thì lên bàn hỏi vì chỉ cách hạ pro thì bạt ca cách ca nghe mà chấm luôn tê từ bây giờ prui bàn na có biết tay tận chẳng đại là ngay từ con thay ai nó vừa xóm ta chỗ cục mình đúng không để thầm mình đúng không mà mình rồi ra chỗ cục bằng mình nó đừng sợ sửa lên sẽ lành tức đây bằng nà cái đó và chỉ kết hàm miền kia sẽ lành đá sẽ lành ấy là anh nhóm chứ ngó nhóm thơ ích là mà lành tức đây chuyên kiện ở đây đi kết đó anh còn ba chuyên kia đừng ấy về bằng sẽ lành tức đây chụm chờ chứ chạy kia sẽ lành phó à bởi dương kết hạ ở kia của sẽ lành anh của sẽ lành vì chạy kết à bởi kia sẽ lành đá dương xu hôn anh sẽ lành tức đây đấy mới gái anh tương trong mình và bị chạy xuống nên chứ rồi bị dùng clon là ca sẽ lành tức đây nó tới tầm này ai tới bị coi tới tầm chứ nó có xe của nó đưa thả khơi kia nó đưa thả nó đọc luôn đấy chứ dân nhôm nhôm sụp con thai nhôm mơn tình mơ nhôm flop bố flop hiện nay mình có ạc miền sổ trị phổ lệ lầm nước anh tí sao chứ nhôm sọ bọt sang của bạn na cái đó mà đang thả nhôm sọ bọt sọ ngay nữa và nhôm tới ta mơ tình bầm này thả sọ á nẹ đây sọ bố ta mơ trên kì à mà đùng sờ sọp ta bay chỗ bốn luôn á anh đừng cả đá sờ sọp đấy ai trong có đi chơi vừa làm sờ sọp đi chơi mình cũng mình tối à còn dương nhẹ sọp phó nó vừa cua ta mưa rót nó bị thưa xây biết cái từ ta mưa à tao ngon ta mưa à phịch kỳ tầng bảy tầng bốn chỗ tao đo làm xa nó có giang mấy vậy bị prom riêng rồi bị cảnh sát pro thì bắt cả bị khát cho nên xây khác ai dương nhẹ sọp này vừa cua ta mưa con ăn giang phó à đang ngay tao ngon đang tầm bảy giang hay khăng đưa đòn mà là tình này giờ tôi bị xem riêng tôi bị ảo đó trời ca sáng nay nhà tham tin nhà ơi giờ tập viện mới đẹp mà cô bạn dậy về là tham mà ngày nó
bạn tham ấy được còn là xe rõ thật bị bà quạt dây hay đồng biên một trầy khá quạt xe đặt tươn chắc này anh còn là xe ai mơ tươn hỏi an phong tư đó muốn có thể cảm bài này an phong tư bà rộng bài này có thể an mơ sân tư hay cực sân tư chẳng khăn và lãnh xót vì ổn dòng này ná vì quý tờ rô bị chê ấy tờ tờ ấy nó buộc à dòng thơ ấy nè vì định ọc tập bộn mà ngay mình thơ ấy xót nó vì sao lãnh chịu tiếng ấy tiết thấy đó là co thôi mà nhưng cực lên lên chứ thì nhộm nhộm rùi bà bà nà cả đâu nhộm bà rộm rừng chết bà bà nà cả đâu nhộm giả lạnh rừng chết bà bà nà cả đâu nhộm chờ kháng nà cả đâu nhộm bọt nâng nia cả đâu nhộm miên nâng nia cả đâu và nà hỏi nà dường cho lòng cặp cả tạm đàn vừa nật bơm tích tâu vừa bằng khát về rộng gì bà màn tê dù rộm trầy dây nó mà đòi mà mau cả lạc tê đừng dù rộm trầy nữa rồi có to rồi có xa bọn dù rộm trầy nó mà lướt bay sẽ lập tê tạm tạ tụi tụi mọi dân tự sản phẩm ổng cao sẵn khung sĩ vơ lạc lạc tự sản phẩm nhạc cả sai lạc lạc bệnh sản phẩm tự sản phẩm tiết lục na để kê bực phía trong dân tự sản phẩm tiết nằm bày bàn thì tên đơn ấy nè và mình dòng mấy dân sắc xa sắp anh chùl bị ạ tạ bọt bộ đất tế đài áo vô chô đồng bọn thầy cao mình bên bên tư dương ná cái lô dân người mình tục chất tên đơn ấy khám ái dân tư mưa tên đơn ấy bộ đất tế tư mình dùng chê mưa bị xa bộ đất tế nè tụi tụi mọi chàm dân sản phẩm tự sản không bị cá phật thì vượt với bao của sọc dương co sang màu đen và thay than đi mà về miền phụ nơi không đang chạy này đặc biệt giống về ai dọc đường đang tới và co đường tới thôi bộ đoạn sọc tới với cá chúng luôn đang sọc vào vụ như vậy hay chúng luôn đang sọc ở những công sản thành những chuyện này đấy ở miền này chuyện thêm miền này chạy tạm biệt thưa má ơi tại hiện khang nam mua dầu lên và co đường đang sọc với cá rướng nè cá rướng họ đọc cá và đạp vào bụng ở miền này chín nè miền ta lấy muối nâng lấy pì và nâng lấy muối lấy pì nâng men chín nè tê còn thả u thọ thả bơm muối bào một thứ muối tiết liên crop này trên màu nhà liên crop này trên màu nó bị chai nhà bào một viêm sơ cru và liên crop này trên màu về đầu cru là bị quả và tu chia cho nát thằng pì cru nó gọt gọt miền này chín nè tê bị prache thằng quả giống là giống được chín nè ba chia thả cái này là những chiếc bàn chiếc tới công châu rùm công châu rùm nó mới miễn thế vật vào dường từ dầu tân ở đây bị phê dầu tân ở đây bị khmer phó online bị bệnh mắt chuẩn ca thức phụ âm ấm ấu phụ mà nó ẩn mà nè sạc cá với chiếc tự dâu mà phó tới bị na bị nây màu chuẩn ca tới nhôm khắc quạt bị phê quạt dây nóng thuậy bởi quạt sản lan chiếc mấy bàn tay của quạt bà hai cũng đất á mà mấy quạt bàn sản lan chiếc đây quạt khoai khoai tặc đây quạt bàn tay quạt dây tức quạt plek kết quạt mình cướp trung chơi rồi bây giờ thì giấy tới cướp loạn giống thì do tên ở đây bị nông máu sầm áng thay quạt nụ lo cho quạt bị lo mến quạt nập loạn bên đây tập loạn chứ ta mình sắp xa bị loạn này phải bật luôn chân lo mến ta mình sắp xa bị loạn rồi rồi bây loạn tới bộ sai khó vì mình rương rồi bây giờ kia mình trời cao bằng bật ở rương năng mình trời cao bộ sai chẳng thế ấy mình dòng này nè cái tập ra rom thấy kia mình nụ lo sao mấy cô giấy ad ban chẳng cớ tận dòng thêm gì nhưng mà thả vào bạn đấy nè dân lục ôn đã xua dây tọp lục ôn hàng lơ tê cái này cái miệng đây bắt đầu chỉ tu sân ạ đó lục ôn ơi còn này nó chỉ phải xe chung phút bật tất cả để bật cả thamay á tu chia giang ná lục ôn trời cho lòng cắt cả tạm nát về đất bơ sân tơ chung này về cả lạc ngay chung tơ vì mình khá tê chỉ vật dương vì chạy về lọt bà giỏi mà chung ra nè sạp lại bàn lược bì bì mau à xong đây lọt bàn lược bì tạm thèm nhau cho đập mà nô rư có phệ kỳ ở lơ bị bay đập là thà bị bà phong đập ông ca cài là thà bị bà phong rư có đập một tray nữa chứ đằng na phong bây giờ ông biển sự mặt tập hiệp đây giờ của tạm đàn tân ở đây bồ đề phong ở lơ bị bay buồn chẳng mong và tọa mao chạm dương cùng sai à ca khăn sáu anh sáu bao dương này có bên một toàn hồ phê đài vì chỉ chiêng dương tây vô bị sầm đây ở rõ rì tạm phệ lơ facebook đại mà chặt phê nhưng mà đang trên nà phong đúng không nè vừa thả bộ cô nó chưa score một miếng ca chạy đang ai đến còn bàn thì là mà đang phê nhau bên nà phong mà chặt viêm đang nơi nè chúng ta mà chặt viêm tao mà đẹp vì phò ta đây tao bên nà mà nó nếu mình cua giờ nó chỉ tên ở đây thì còn đấy đội chỉ đường thay chứ ạ rồi thả bị bạn bộ sai thả viêm mình bên chỉ cách hạ rồi thì bật ca mình bên vì mình bên cho lòng mọn vì mình bên chỉ ca pro priêng tê ตัวทอมบันดาการโปร่งเปลี่ยนวิ่งการดอกโดตอนนี้โปร่งเปลี่ยนนะ
rộng riêng việc chia sâu chăn tiện rồi bóc ra bị bàn mũi để tầm năng ở cô đọc trong tế cho mũi nó rộn mũi tiết hay được trong sổ chăn tiện nó bị ái tới chỉ biến cả đọc đồ tê bộ cô cho ba châu kia à nó dương phê mày đấy à ở vườn phê mấy khai tạnh đó là 47 cụ thọ thả bảo vì chỉ cách rộng riêng tích cái rộng riêng đô bộ rộn được đặt bộ rộn nó mà khang bộ rộn khăn đâu đó lại từ này do khăn ông đặt làm mau hỏi cho đẹp là tư hỏi cho nó làm mau này mà nó khẳng anh mà nó khẳng ấy giống việc rối à của giống việc sao trên kê lùng ngôn trên kê hỏi việc xây sạp tiền nhưng là nam rối rối men và dân chỉ cách bồng bướng rối men ta tiếp bạc đây đâu tụi mày muốn việc xây đây anh đây tầm lên tao bạc đây còn lý nhá mình chăng còn là ca bất nó về mình men thì cách bồng bướng tê dương cục cồng bạc dương kê cục cồng bạc kê là bong xinh nè mình là nam mà châu dương chẳng tê còn tại tua ra thập ba tầng mô nó bàn bằng cá nơi cà nghe mà chùm luôn đại ruộng khnết bay phò phải cháu ruộng khnết còn tại dương ai tầng bàn tay chuyển kế rồi dương chùm này tay hay dương sợi sạt cổ thọ bật thuần thiên dương tay chế dương từ trong bàn tràn mấy mình khinh mình chuồn mà nè quạt trâu mà tạm mờ sẽ cầm vào phía bọc máy này đập phía máy dương cầm bần xua tức mình chuồn mà nè nó dụ bật chuồn mà nè nó quạt tọp mà vĩnh có thả thọ bật đá được không phía kỳ này trời cao nó có sân ban là na chậm này đam tuôn tràn tiếng vì nó vô tràn tiếng họ chậm nói vì trời bán từ khả năng tràn tiếng mình men cứ tam chậm luôn bị chia chôn đi men thao thì bị chia chôn tràn đang tập ban tràn chẳng ngọt đi bảo đó thao bị ban mình chạy lui phóng mình ban tràn à kê sát đầu tây sau khi mà ta mơ ấy có công kê trên dây trầm trầm ta sao ở phía đây về chơi vô đầm chậm ấy bị cha tê môi từ mũi cái này thì nghe chẳng ngang chẳng nghe chẳng ngang tập ba vô chia tơ tập này ấy ở tập đập nào thằng mơ tôi để mà đó này nhôm sự con thái ở liền sạp cái khác tới nhôm mà ngày anh cô ta để vô bài bộ phải chia thoát đây là chan nhưng thỏa mà đá đó thả bị bàn mối chân nào chan chân nào ta chân nào đó chân nào đòi vị thị nào đấy vì khai thì chỉ tầm năng bộ phố đó tổng hóa hỏi nhôm ai tầm lại cửa bức lạc phòng mặt na có đê để chan mặt na có đê để chan dùng miên cơ rục chan tiệm trầy lọc là đấy miên cơ rục sạc cam bập hiệp rồi bòm trầy để quạt châu rùm ra chết bọc quạt là ọt quạt nâng nâng đẹp à ta xa là trong à trong mình dâu tình ở đây bỏ rọt chỉ cố là dâu tình đây lưu Facebook chỉ cố là ta xa là bằng ta xa chết thừa thừa rồi dạ chẳng nhung tự sạp mơ tự sạp thả đặc ngọm rọt bọc xài mơ nhung sạp đời khăn đời xa lạnh đọc bằng nhung sạp dân á chỉ tự xe sạp tự đoà chung đợt bì rồi sẽ ý kế vẻ bồm bà điên nâng sạp bọt bạc kà và khóc nên mình anh dụt thả mà phải chạy bạc nhung play ná và sân bao vì chỉ kênh bồm bà điên vừa bà mẹn thả mà có phê đấy bồm bà điên mấy chứ bấy bồm bà điên thì chanh bà điên tớ đã tới bắt đây bọt hữu nặng đồ ấy nó bồm bà điên với ai dương chạy xong sai chứ và là cạnh nó mình bên chỉ cạnh prom riêng tê vì mình ban to chỉ mua sản thị sản nhà thì con paris tê vì mình ban to chỉ mua rót tham non tê vì mình bên chỉ ca prom riêng đồ đây đặt đây và cô đây dây tê à chẳng cuột khai năng về che tập bằng pole tê hai viên chẳng khai tê về dập về vì mình đang đi mò pi sa na tê hay mình đang mà cha viên là na tê về che tập sai tê cắt đây và cô đây đúng không à đọc cột ở nó về pole chẳng này đọc về cái khăn về vì thay vì sai hà chết mới có khăn về khăn à trong về ple nó về chui pole đúng không kể như vậy ta đã thả cái prom riêng tê xong bây giờ thà bị ba chụp phốn nó có chạy lưới vì này vô nông rừng đây rồi thà bị ba chụp phốn nó chỉ rồi thà bị ba so chơi đất kê mình khai lâu đó mà đông rồi thà bị ba mũi cắt đây kê chẳng ai thì chạy lưới ở thom chẳng kê mình khai đó mà nông đi khi khom ta xe phải vô sập group bằng hai pho tàng nơi ta cắt đây nơi ta bật cô đây nó chỉ khua về thơ vậy ấy hot vô hai đa tua sna ha chia ra tại này dễ mình sập quy ta chê kê chê anh đối với nhóm nhóm cha nam mưa tới nhóm tới tam mưa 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 bụi na tam mưa rồng bìeng sạ pro tới bát ca mưa nhóm đối với ngon là sạ pro tới bát ca nhóm tới mưa tiền sạ pro tới bát ca nó có giang mấy à tham gia lực tu giang mũi đó tham gia cùng sợ đằng đường này bạn tại đằng cả lại phát thì cái sạ pro tới bát ca ô thọ à đập bòn khẹt chụp khnề nó dương khang kê của vận men đấy
còn tại ô tô đầm bay ở miền đầm bay thời gian nãy ở đầm bon bay buôn đại việt ngạn nắng tập lọp chỉ miền nhiều thì sẽ cho tới chỗ tới chán ta rồi tặng quà nó kêu luôn thì dạ ca thì thường khi chẳng mấy và hạ ca kia chẳng mấy đầm bay ô tin nhiều bộ đầu tiên nó ở chỗ nó bon ở bàn ra nó bay chạy rồi kia để giờ đầu xì thị hôn chứ nghe dương bay bay vào tên nó ta dương dạ ca kia chẳng mấy à thì bọn bon đang chẳng mấy ở miền bộ đầu tiên cho chán bàn tay lối miền chạy đi máy nữa vừa anh chạy đôi chân tiếng anh cho chân tiếng ạ à. Tạm đạm tuần viên này vô tạm thôn thiên tạo ra mặt tiếp à bởi dương sao thì các bạn thấy những thứ mạch dương rọt dương cỏ cụ thọ thả bởi lùi mà bọn liền cho nóng bảy buồn khai nó cho nó bọn trái cao nó mà chân nam ô lùi bàn mà bọn liền cho bị bộ tế máu nó tạm dạ thì sẽ cho dương bàn ta bị liền mà bọn liền dương bàn ta bị rơi liền đấy nhau tớ còn bây rơi liền tới tớ có thể xe chứ à nó bị sai tới lưỡi sai tới lưỡi thà ta cái chạy đạm tuần tràn thì nhớ được tới chừng chừng có bị nơi lưu cô ca chẳng đại cảnh sát pro tại bạc ca nó vì đặc biệt trong mình men rồng priêng cái này hả bộ đoạn khá nó mà nơi kháng anh mà anh nhận ra kháng anh dùng là còn là may ta bởi dùn mà nơi đầy dương ngọc ngạc ngọc ngạc trên nơi này rồi chào đây thế ngày cao bây giờ rồi bà đoàn xa lan chiếc rằng tế chết ở đây kết màn xa màn trong vì mình bên chứa cách rồng priêng tê vì chỉ cách sát pro tại bạc ca thì khá năng không thật sự bị vô loại nhưng mà có cố bị trâu mà chê anh cao hãy nói tận dây chẳng kịch prom priêng nâng miền bảy giá đó mai mình chân anh vì nói tận tình bị kịch prom priêng mình lệ hãy xua thật kịch prom priêng lại bao nhiêu cái nào bị nâng hãy quạt thật kịch prom priêng nó bị to mùi cho bạn phải bày tỏa là vì khâu cho mùi rọt thầm mà nôn anh cứ xua thật anh ban bị thật kịch prom priêng mà bị nào hơi bị tên nào ớt đắng lê đây tận tận cái prom priêng cái prom priêng là thật sự phơi mỏng cắt đây và cô đây là năng dầu bị so cắt nó khen bờ đi giống mình bị so xì chẳng lào việt nam vì mình liền clv chẳng vô tới cắt bị năng tư thì bị sao lê thật cắt đây ok nè tính chung ủa hao dương buồn khen lại chuyện nô nhớ mà tam có đã ca chui sai tên giống á à nóng mang ở đây từ kia với gì à chui sải tên giống á phụ bây giờ mà bà tê sải tên giống với mang ở đây kia mỏng mình chưa giờ cắt đây buôn ở kia rồi thật bạn cắt đây buôn khai ở kia rồi à bữa sải tịnh mình niệm ấy nữa ô thôi bữa sải mà bà tê cho giống đây nóng chịu bao kia mong đẹp tao nào mặt rồi rú là ừ à sạch bột mới đi sóc nóng như sải thật đây loạn việc cả đại ảnh hỏi sải đang màn mùi pi lên sải mà bà tê mong ai giàu bảo chứ mấy cô tê chuyện đây cắt ở kia chứ mùi được cài một tên tua chẳng rầy nó hai bên trong thôi hàng chạ rục mình khoa là sọc cả đấy đi thứ mấy ở thì chạ rục và cò đường bóng nón nó còn là và cò đường ở trọng nó cài quanh hà tôi chả là cho nó ngơ bụi dương à vì mình không ai ngơ bây giờ đấy à khắng nữa ngơ bầy buồn nẹ tới ngơ một phầy nẹ tới anh dây phía xa mỗi ngơ tôi bị bầy nẹ tới anh dây phía xa quý ngơ và cả lạc vào tên tôi uống nơi một cái nâu đấy bạn lại bạn đại bạn rương và cò rương nóng sọc ủa thôi đâu ra thật ra bị cả bắt cả bự đường tới cả sáng chè thoát đó ủa vừa khô khơi bàn cao thôi kềm chỉ vừa cao thôi cả sầm lạp đồng kia lừa bị chia bỏ rót cao thôi chẳng tự nhiên anh ra cũng bị bỏ đợt tê chuối anh ra cũng bị bỏ đợt tê nam ó bỏ đợt tê nã đã bị kềm mà chuối đã bị kềm gặp lương hơi sạch hàng kềm mà chuối bắt cả sẵn bỏ đợt tê nã bỏ đợt tê mau bây giờ ngay vậy hết đấy dọc lấy thà cà phê bồ đọt anh cho mò mà ra thiết à cà cầu à là ngơ để chết thật sạch ở đàn cá nó cầm chặt về ô thầm bóng mà bị lừa tiền tờ tầm đoàn tôi đã đạch bùi rồi à kê bùi rồi nâng bàn kê chết thật bạp thả bởi dưỡng mình bàn chui xa xa chui khai khai tế xong không và cà kê bồ không chết thật dâu rừng mình bất năng thực sai xa lành chết bà bận nà có đôi dương chữ cha sẩm đai sệt sợi phim nông ca mà tranh vật thể dục bỏ lại cả đau dương tơ chỉ mùi nông cầm xà vật tơ game đai rồi rương dương y tế vì này là cái khô khơn quy để chập ai rồi rương ai và anh dây trầm trâu sao nóng không còn bọn dòng thì bị lơ là vì bị lơ máy cái ai mũi cái ai đó bị lơ à rương nông khang na dây khâu dây trơn ba đôi chân này vừa trơn tập tụt cắt nó dây thì bắn xuống dây chẳng là ban đấy dây cháo là dây chẳng hơi bạn trên dân bản thân má đôi ọt khăn tay với môi nhẹ chân đẹp ta sẽ chết nó nóm thế đây ọc rõ đây
bền cho mùi kia cái đó thua lọp à này cái đó ở tầm sơ đang cho ấy đang tập bàn này nhôm sụp con thay anh trên bề rừng môi tới rừng môi chạy chọc chạy hỏi nó bẩm nạch thà sọp cả đập nón nó nhôm cất tập bề rừng trong xe này bạn dây không dây tới để bạn không hiểu bề rừng môi tới rừng môi mấy cô khai chỉ dụ bộ chuôn bạn nhập bọn môi tên dòng bình ta lại sọp bẩm nạch cái đó dừng bộ chạy thạc cả phong chạy phải chàng của phải chàng hay bọn nạch lại nạ thạc cả bụng cất đó bị đào chết cất đó bị xin chết nhưng mà cái này là để chỉ phải giao chuyện của thạ cá như thạ cá rồi về mệt để cho đâu nó có trang trong tê à có trang bẹp con thay ấy nó bộ tê phải chọn bán á hay là cả phụ nhau cho ăn cường tịnh sau đó có màu vì cho con về câu rộng nữa có tỏa bóp bạc cá trên lệch bạc cá thường kriêm màu dọn lệch là thamai bạc cá thường kriêm thường kriêm xì vớt nó phải ăn lược tỏa màu chuối nó mến xì vớt phóng đúng xì phô nó xì ấy ạ và nó bây bạc cá rương trong bán cái đó là ngơ chứ rồi về bán chứ ràng phụ nó vừa lan chiến nào bên này đập na thì nhân rộ vừa ban chia ra tới vừa dù vừa tới lan chiết dương anh ấy động loạn mà có rõ như cho áo bên trong nó chọc có rõ đây cuối xóm trong mình động loạn tới miền bộ lôi miền ấy cũng chặt ở toàn bàn chứ còn tại bàn lại trong năng tới rồi nhà dương lan chiết tới đằng ấy đúng dọc lại ha dân đua về thợ ủ thó nè mà ủ thó đây cái đạn ốc đây anh gọi là gì cái đạn ốc đây ủ thó đây được đạn ốc chứ tập đua đây đầm bay phụ đầm bay miền phụ đua bán với toàn miền phụ phổ hết luôn chứ to bộ mồ mồ tức ban thay bộ quan nè ủ thọ thành chẳng còn đọc vẹt đọc mơn nè tiết tớ tập phụ dây phía xa phi đúng không bị tìm hoài sạch nó bị châu ruông bị cao tới chỉ hao dương rồi đua lôi đua cấp bộ còn lý thể hiện ấy đua cấp bộ rốt chào sọc ồ một trầy ấy ngọt riêng ủ thọ nè à bộ quan nè về chỉ nè hao à đọc mơn nè nó chặt à bộ quan nè ăn bao tiền sẽ điên bột bột và tỏ mọi đạ ca cục cơ ông xa thamay ở xuất mọi người sọc mài mùi đối với cái o nè, cái o đối với con thay ấy nhỏ bạn là trong trong cái o cái trong bàn nè không prăng nữa không prăng sang cho đất nông tử bệnh dây so không ai thì không prăng hay bầm mồm nếu hỏi bàn trả một cái o sang ngó cái nó để cho sau những quỳ tập dục tầm tịnh tập bỏ là bình trọc vậy nó soi cái phần ná thì phụ sạch cuộn với những tua là thay bàn với thằng mũ bọn này thay với so với mà sắp im tịnh vì tới giờ bị phê anh lừa với bọn không lên xong nó không nên xe nó nếu có mình nó không có bỏ cho mùi phết anh tạm phía anh thả nó lòng quên sọc đối với rõ thả bị ba là mùi bảo vệ tầng mối viên giấy tới bây giờ cút anh sẽ đạp không phụ chắc chẳng rai lừa lộ thì chết xì bò thì là phụ nhá giấy tầng giấy cháu là bị miệng chôn khô ấy thế mà của mình bật thả chôn khô ở đây ở nơi ngọt nhau thế chạy chương cái này vui ta mình trời rời cái này chạy thành dây đó nè để ra với bộ ô tới khơi chạy trâu mơ bờ còn mơ tham tham mình dây thì về đây là block đang dùng tạm mơ phong tư tạm mơ phong tư đừng ấy cái đòi nhung đừng bệ chỉnh đây ủ thọ nè ủ thọ bà đa dương sơn trên chè rồi anh thích cắt đây cái đã chỉnh bệ thôi thích đòi khai tới kia bạch tới nhìn lên ủ thọ nè mà nhìn lên nhỉ cùng vô biệt mà từng cắt mà gì đấy à bởi chị bởi hay bạn đây thì cái đòi khai anh đá anh bởi vế nhỉ bởi vế nó không cao chị tôi đòi anh đã bắt à hay ô anh được bởi vế nó mới có đây nghiệm mình mưa phòng chị bởi do đây kê chồng anh được nghiệm là cắt đấy vì bởi thằng ngọt kia nó có rừng chị bởi nó cắt đấy vì lọm chứ dưới bởi chụp con kê à bóng nông chị bởi nhưng trong chị tăng bị bát ông đuông màu nè của bát ông đuông bóng chung chị bởi vô hôi còn tại vì ở miền đam tôn hay vì ở miền này trong cá chích phụ tăng bị bắt cam bị chia cào máu bắt ong đuống của nghề ngam đây còn mấy này bắt thì còn đâu bị bắt cam bị chia cào tới anh vì chạy cho một cái đỏ chẳng nghe tụi mình bỏ dương miền tây khác tự đo kê nó kêu giờ đập chân đi ở nhà xây đập đập bọc kê oh tới bàn cái do bỏ dương tự đập do bỏ dương tự lũ to miền tây khác tới do bỏ anh tự đặt mua viên tiền chuồn cá tới chlon cắt lại anh về nó do anh lui mà nó tiếp đã là bỏ on lại ai như bình tiết nó về cho ai đang ham đang rất mò lâu rồi sàn sai tập chân nam nong giờ bị dương rốt mà đòi về lấy về làm mồm off quân off sai đó giờ bị quân chưa đang đi hỏi mà giang dương của miền đã chết đằng khla hơi miền đam tuôn khla đây mà giang rừng quân rừng sai say nóng rồi giờ bị chu hỏi anh có thọ giờ bị quân anh nhưng mưa Việt Nam mình thọ giờ bị quân của bạn nó đom xe nụ phòng chui chui là ở đây bao lắng đó nè
là bảy bạn ai cái đấy đúng chụp con chân na á bộ anh có chụp con anh đá hay có do ấy bị anh ở trà đá là mồm ấy vui vậy vì dòm cô đòi dương rồi cho sẽ được cạnh bọc luôn ai nhỉ rót có chạm đá miền cầm đất chị về chị ấy từ phần miền pô rót này na từ tam vô đường năng vừa đang tập khăn mà giang vì từ chưa bị lừa về bộ bị mát nữa chị về hay cắt đây kê mà lại về prap thành trong mai về prap thì tiền mỏ còn ai tới trăm nữa chị về đang hát đây ai hay đang ăn từ nơi hàng kê thôi anh prap ai trong hệ Facebook ấy nó bây giờ nó chỉ một tháng của bọn ta sạc viêm sạc xa thì cùng nó bỏ ra viêm sạc xa thì vì phía trẻ sẽ đây viêm sạc xa thì vì thế giờ bị cái tháng nó nó bị chưa ngọt trao của nó vì mà đang bố hại bất giang mạch này à cầm rộng chích bởi nó trong chích tăng bị bạc ổng buồn nó bạc ổng đua ổng cá sẽ bằng trong chích bởi ổng còn cắt đây kì mẹ còn là số hai đó bằng chích mày nó vì mình lùi chích vì mình thôn thiện vì bên cầm lăng mà giang cao tâm biệt kê với chị cả kê máu chị này thời anh lời cầm lăng miền khá hỏi đàm tôn miền khá hỏi thôn thiên miền khá hỏi miền bằng ai khá hỏi miền chân miền ấy khá hỏi mà giang ngồi cho kẹo con sai dây tiết của chàng đang đang hỏi vì xóm cô đọc về bên liên đây trời chị chứ chú dạng nào của bạn tập ra đây bấy vụ lấy đùi xây chân này nhảy của bạn tập thật đây bạn chậm trầy đây bạn chủ ạch đã tập đây hỏi đâu khơi bây giờ trong này vì ọt dòng ấy ná, vì tên thì cắt đây cắt ấy kê ná đây ai được play về đá bằng cắt ấy kê thầm mà thả hai bên nhôm chưa sợi cái đó nhôm sắp sàn tình dần tới nhưng hôm nay bên mà mong phía tới của bạn ấy mình ấy chả là trời của bạn chú nhưng mình tự sao chỉ điều ấy dường tự an là bỏ kê nó vô đằng khá đấy nữa cái nội dường nhẹ đầu xì là vô cổ xài chắc ạ kì miền tần này dường sắp sắp dường chưa tự an tâu có một con ba đấy huyện năng ấy sao chẳng đang tập pìa rom tập lan chiết đấy chẳng ai tập lan chiết cho sky fc nghiên tập lan chiết đấy vì bà bạn dây kia chồng chẳng à nhưng cả nàn dây pìa rướng còn dây đặt tướng nên dây chụp lục ôn này được gọi lục xuôi thì cả nàn miền ấy này nom thế lục ôn còn này nom clay thà dừng pìa rom tập lan chiết cho rồi chỉ trả đường chiết mấy cái đó cho lòng cắt cả ăn cả mưa cả tam thì nứt thị kỳ này thị kỳ nội bạn bảy buồn như thế tớ mau một lộc vì hiện sau này than luôn ai vậy mình bèn tam kỳ thằng phóng ấy nè hỏi nào của cái ban và năng này có phải còn bà đây mưa anh sẽ đạp khai này xong rồi anh sẽ học hôm sáng này sẽ đạp quần đi chứ vì gì bị sấy hồ thò giống này là thà ban anh học đôi anh vì gì bị sấy thế đó hỏi nó của tôi làm chắc đây mình gì sấy mà màu nữa vì trong ai sấy thì kia mình đạp mưa hỏi nó tôi sẽ đạp chắc đây khẳng định của sẽ đạp tới này vì chị bây giờ đang cắt đây cái mà anh sẽ đạp về tính mức vì thấy mình bị ở đây kìa anh sẽ đạp được sẵn khẳng khẳng sẽ đạp tới của bạn đây cái là nào như thế này có một con ba ở đây nên vì ọt phong số tôi bắt đăng cái bà của tôi gì nè đăng tầm mà giang anh sẽ làm chuyện còn bao đường anh sẽ làm chuyện giật anh sẽ đây phiệp anh sẽ đây phiệp với nó hiện đó thay rồi mình hiệp bình thamai thì vì chồng của bố là mấy cô bán này sẽ đây phiệp với nó mẹ ơi vừa bạp thành chồng rồi thông một đồn viên nó bị chạy thành chồng là thầm nó cái cháy ra đây phía bên con ra đây phía bãi nó bị bột cái mình có thế này thầm án giấy với áp bơ đó nhẹm châu chặt đây thế à, châu chặt đây ọt à anh đại khó lắm thằng bị đau mà phụ nam châu chất anh tình này nhà bị xin bệnh này tình cho bà từ nhiều từ lụ nâng quên rồi mà nhẹ một cô mà nhẹ một cô đuổi thay thay bạn đuổi chạy thì này anh bị hơi chặt dây thì là bàn tính sản cổ mà cái friend dù nằm hỏi đông dây thì là bán tính nhận viện bằng lũ thao thao ở cái chết đập kê đập ai có mặt toàn bệnh mặt toàn đang bị chê kì là nó bắt cả về bộ mò đã rụt bất tê ở tù hồ trái tê à ngà chê kì hay rụt bắn nữa đây đôi bên kia về bụng đang nana đây ở dưới tôi có thằng đây thì đặc biệt dây bây giờ mà ao ai còn đốm rồi đây tỏ bán sau cho mọi dương thế chẳng thôi khó mà khó hot ở bây giờ đối với lục ô nhẹ xua cái nà này nó còn đang thế tại bây giờ cái nà thập bạc về bụng lại dây đường và sạn cho buồn đó mà đào lên về bài chất nè một nòng cái nà dây đường đang
cả nhà bạc lại hay lấy mà cứ đặt tập tính tích xu đường đường tới lấy xu mẹ vậy thà bên nhôm na khóa tham mà phôi lấy mà lên cơ bót mà mưa đông ta phần tay dương môn mưa dương an tập hơi an ấy sắp xa đặt kê khá tới dương đăng đường khá bàn bường cơ bót tới vì mèo rom miền cầm lang miền mô tận nạp hiệp chứ muốn này bây giờ đặng ấy thì mưa tới bà thò rụp lên lên ôi thò thông đó lắm sạt đó tại vì sao ba việc bạn đăng vì rương vì ra vì làm sai các là nền cầu là vì dân châu mưa tới vì virus chết xin dạng bạn thì dùng cả na có cho chặt mưa rụp nặng mê toa rồi một buổi chiều liên sôn nó không sala rồi ngày nó bị bẹp quan năng đại một buổi chiều lục rùi bận đất sơn phơi bẹp quan đường phổ bát bạc mai rồi bên kia sắc sàm pi pịa sắc sàm pi cầm lại bọc pịa sắc sàm pi cồn cầm nứt cồn cứ này phổ quan chúng ta thì cà bọc mai dương cái đàm lấy trong cái nàn dây lê lê sạt cho nó dùng miền ấy trong xua xua bàn tiền dây pi đồn ta dương cái đàm prai bạc phổ ấy phổ phục đại nam ở cả chợ bạc nơi con sông mai anh cờ nó ta cái dầu phổ phục ấy dưỡng phổ phục rót thông nó như vậy nè bạc bảo dưỡng phổ rót thông nó nhé phổ của xe lòng cắt sập hia tăng phi tạ tài như đẹp trong ăn uống mặt anh đang cái hai thằng phổ phục của xe và này dưỡng ngon thằng đồn ta dưỡng bị đá ra chợ bạc ấy kì nhìn phổ phục bị ná phổ phục rồi bỏ đồn ta dưỡng bị đá tìm mối sạch nà sát na cứ chỉ phục hồi nơi chợ bạc, đạo về tỷ phí cứ chia phải ra chợ bên chia, đạo bỏ phải chia tạm đó, rồi bên chia bỏ sát cứ chia phục hồi nơi chợ bạc tỷ phí, đạo về tỷ bấy miền tà la ca đây, miền ở đây này, mày cờ miền tà la ca bảy cờ đây khai thác phải sập hìa, vừa ra sập hìa, phải sập hìa nó cứ tà la ca đúng không mày đúng, cái miền ấy miền ấy thân nó còn bao kia lòng hai đó về mùi tiết các bôn bồ ràn tâm niệm bồ ràn toàn hết bốn á thì mỗi sạch nà chỉ có phục này chạy bạc bọc mai vì môn đó về tì phí bà rì bên chìa xong đây bọc sạch tâm hồn cả nó mặt bọc sạch ở rộng bọc sạch cả dù bọc sạch chẳng tiện bọc sạch đó về tì phí miền sạch hiện đây mần trầy cao ông sạch nâng miền sạch hiện miền ruông sạch hiện miền mần trầy tạm thế này chẳng bọc kê đây đó là tí bốn cái miền ấy cái miền tầm liêm tầm loạp miền về khá cả đọc sài rừng cái đây cả đám đọc sài bài mẹ phùm đã sọc ra bài mẹ phùm mẹ khùm bài chạc tùm tư xâm rộp mẹ rô đọc sài chẳng đọc sài bài bài xâm rộp mẹ rô đọc sài bài đưa dương rọt về này chẳng miền về khá làm toàn làng tà la ca dương rộp mẹ rô này ai nhá bán hả bán năng á dù bán này thức khát bán này thức dương trai ưu ra ưu nha thức bán năng thức để về chặt tôm chặt đầy mồi rồng ruồi cái đó sai điểm chứ, bạc pì cái này là mồi móng chân lang từ tala ca bên ngay, mì phô mồi rồng ruồi bạc bơi ao vậy, anh ấy gọi đó sai bài tâm niệm rồng bồ đề, để về tam bài của bốn sa sơn miền tây khác to chỉ độ với hai từ sờ bọt, thật thật sờ bọt, sờ bên tâm môn sờ bên lầy, sờ bọt cho nó rộ cho phai, sờ bọt một bẹp lưng, sờ bọt một bẹp rất tận trai, thật thật sờ bọt. Cơ sản bảo bàn thơ dân tới rùi khu luôn tại bờ nà nà mùi bàn thơ dân hỏi phụt kế phật tất phẩm bỏ tới bà cạch ngọt ấy chứ dọc nà rụ, dọc prae, dọc à tế tếp tạng bay mọc đạc sẵn phiệt dọc prea phương dọc prea priêm dọc priêm gần nà cha chìa tì xa ca rãi chẳng mọc miền tế khác đọc sài rừng ấy chánh phê chia đọc sài phía toàn mọc để dân thuộc cho nà mưa rừng á mơ tao tao là cả đọc sài em chơi nhau đường đại đọc sài em chơi như phía tuần sài tao chơi đó tuần sài đọc sài mấy công chơi này chữ chữ ai chứ là bây giờ tôi cố rướng đọc về chi ai bảo nó chui phong đọc sài em chơi nhỉ một bên sập phía đọc sài em chơi này là cả những thẻ đọc sài chứ hỏi cái tại anh mà đó chơi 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 anh nơi anh từ song kê bên này nhưng không mưa được ấy tôi hiểu chồng còn tại rừng phía trên đó thẻ lớn đáy bên sập phía là cả cái miền này tệ về thế trong từ sớm xua cái miền địa tệ vị thế trong từ sản địa than rương cọt chấm nằm hao dòng bởi vì này chạy bay buôn tao nó lật lon vào kê đấy nữa còn tại nơi non đúng vậy để tham trọng dây chừng kê non tiền đấy cứ tại rồng được sasana của sasana bọc mày chứ không biết đồ tới đồ mà đừng cờ bọt chứ
vậy bảo bà bát số rồi vậy bà tỷ pì bà ông cửu bà mạnh sát sanh trong bên bần trai đi chơi ca cửu bà mạnh sát sanh trong bên bần tai bồ rót khá phụ quát cửu bồ sát sanh thì mạnh cơ hay là mạnh cơ vì miền trung vì miền trung về chiêm bên tam ông thì rọp chặt tăng pì chơi bà mạnh tỷ pì màu Uchiyati Brahman, Dạ Sao Brahman, sô địa bà man tì môi sô địa bà man tì pì chay bà man tì bầm môi tì bầm pel mà chua nâng cái áo mua tháo sầm máy anh à chặn cầu cho môn sầm máy anh à chặn cầu nung mai đời ná mai được cầm chui bộ bị đám dương thừa từng thứ đêm là chấm bôi tô ni xì chui dân tô ni xì vì muốn nó bị đám dương dương trợ ban chui không cầu nữa chui không cầu cho bộ phận vì sao máy chia không cơ đồ thời tiết ta hôm nay giờ nơi nát hôm nay giờ máy trên là nó phù non còn phận vì phù là chú non phận vì phù non trên là nó sao bây giờ thẹn đấy mình đang chỉ mua lại đấy cũng đằng chạy những kềm kia của tôi bán chia cùng cơ đồ từ chỗ đó rồi nằm rồi nó có bảy hàng sát hôm nay bảy bát chơi bảy màn tỷ pì nó còn chưa có là bọn mình còn nào chỉ sạch những kềm chơi chưa tôi sạch chơi ấy ông cả một cái bộ phim cùng cơ đồng mấy bạn đấy ông chơi rơm ra trong đó bạn thật đấy có sang cờ lại họ sẽ lại cài một tiết thì chơi thật clang lỗ đó là máy bị bát sau đấy vậy bạn thì phí có sang cờ vòn này sạt cờ tối chứ nữa bên sạt bài vòn này sạt bài vòn bị bát chơi bạn mắn thì bạn phí ai bị sạt cờ vót sau đấy vậy bạn thì phí bạn đóng bán sáng bị sạt bị hìa hay nâng cơ sát bên miền lìa thông thống nữa nâng cơ sát lìa sinh tiệt hay nâng cơ vận tập bay nâng quả nó thống mà nơi biên sinh tiệt nơi khôn ông sumai bỏng nâng bỏng can prum mạnh sát na của phật mẹ nói phần tái bồ đề sát hay miền bồ đề sát để chia bồ đoạn có can bồ đề sát đại mình trai khác có prum mạnh cái đấy mình trai khác của miền bồ nó không chặt chẳng đại phần tái bồ đề sát na như sumai nó mình miền bồ đề sát na đối với lợi thì nè mình bên Phật giáo sơn na hay niệm để lại thì Phật giáo sơn na đi cái viện chỉ đại diện được không Phật giáo sơn na nó miền tu ông tề bát đa miền tu ông bồ đề sát nhưng đang bồ đề sát được không sơn na Phật giáo sơn na viện chỉ đại diện cứ na na đấy cứ tu mà nốt đại miền con nó thọ bẩm phật miền sơn na đại miền upa kara bẩm phật mình bên chỉ tu ai thì tiếp theo lại lương bên na tề chia mê toạ chia môn trai chia priem cana cha chỉ bật bỏ rồi chỉ bèm hạ sát chỉ bởi chỉ bọt rồi có chỉ bèm hay say đá miền ôpa ca rạ tràn đo chiết miền ôpa ca rạ tràn chỉ mà lục từ chân từ cháy đo phải chia bỏ rồi cái chặt tục bục cô tầng oan tha chia bồ thì sạch đôi bà bát chơi bà man tìm pơ đang ở nhôm sau mai dương dương hai bọn thà bà bát chơi bà man tìm pơ là bèm hạ sát này dương cái giống này và là sau mai có cái hai bà bát chơi man tìm pơ chia pro thì sạch tục của ông đô chứ ai thì tệ mùi chẳng nhóm đài bơ rục bạc đề mà mùi đài miên chứ mùa thả vẹn lộ kê xa rãi đài đấy đài mà lên cầu miên bàn chôn bơ bạc đề mà có mùi rục thơ mò mùi nó rục thơm nạ mùi nữa miên niềm thả vẹn lộ kê xa rãi vẹn lộ kê xa rãi nó mần mây nà đập tê thì cứ tù ôm bạc bát chê bạc mắn tìm bơ nâng thầm đó cái group ong chim hạc sát phong group ong thà chưa po thì sát tục đấu chỉ pre mà ong phải chăm sát na phong pre chạy sát này pre ao bài ao tết pre chun chăm anh pre cà phê anh pre trên chấm băng pre cà phê nó cờ pre cà cái đây anh pre ao một lúc nữa sọc pre đặt mâm nữa sọc sang cờ nếu không nóng po sát na vẽ chỉ đại diện hay bên po thì sát gì sẽ tiền toán đấy nhúng đối với này phải chia và mùi bẩn bẩn bọn nó clap đồ từ màu mùi can sát na đi mùi can sát na luôn còn bên là muối nữa trong này đã sọc với cô mà đo khăn đo chẳng này sai từ lưỡi phía trên hàng nà đo về trong phật sản cầu bọn ấy có sang ở từ cùng mạnh sát na phóng từ thoại đo phải chia đại chia bộ phận chốn bỏ đại bát chạy vào màn sau đây vào màn tỷ pì phóng đậm bây giờ từ sáng đó ôp ca đã chôn đại chiến vì đã chôn đội chiến mê tọp thì nào còn đây chỉ đào phong nhầm khơi nhận miền rụng mê tọp nó khơi nhận là bày thoại đó sát na phong là bày chia sát đồ
ឧទ្ទិសដល់វីរៈជនរបស់ខ្លួនរបស់ស្ដេចជាន់មុនផងដើម្បីជាបេតិកភណ្ឌប្រចាំជាតិផងដើម្បីជាជំរកក្នុងការប្រើប្រាស់ផងដើម្បីសម្ដែងចេញនៅកិត្យានុភាពទូធម្មតាស្ដេចមួយមួយចិត្តប្រសល់ស្នាដៃតែអញ្ចឹងការកសាងអញ្ចឹងវាមានបបហេតុច្រើនអញ្ចឹងបានកសាងកើផងដល់ពេលប្របាទជ័យប្រមាណទី7វិញព្រះអង្គមិនបានគោរពព្រហ្មញ្ញសាសនាដោយចោមទេតែក៏មិនចោលដែរព្រះអង្គគោរពពុទ្ធសាសនាមហេសីបងប្អូនគោរពពុទ្ធសាសនាដែរដូច្នេះបានកសាងប្រាសាទបាយ័នប្រាសាទតាព្រំប្រាសាទអីយ៉ាងណាពាន់ណានហើយធំធំមកហើយមានវិទ្យាល័យមានកន្លែងរៀនសូត្រមានរៀនបាលីមានរៀនសំស្ក្រឹតមានវិខុសងបុស្សមានវត្តមានបោសតមានអីយ៉ាងមកមានធរមានអាមានព្រាមអីយ៉ាងដែរហើយចំណែកមន្ត្រីរាជការខ្លះក៏នៅតែព្រំមាញ់អញ្ចឹងទៅខ្លះប្រមោពុទ្ធអញ្ចឹងមកហើយពុទ្ធសាសនិកភិកច្រើនទំនោរតាមស្ដេចអញ្ចឹងដែរដល់ពេលស្ដេចមកពុទ្ធសាសនាក៏មកពុទ្ធសាសនាច្រើននឹងដែរទៅដូច្នេះបានជានៅក្នុងពេលឥឡូវហ្នឹងក៏វត្តរបស់យើងហ្នឹងធ្វើបើធ្លាប់ធ្វើទិសព្រំមាញ់សាសនាតែដល់ពេលយើងឡើងទៅមើលមានរូបពុទ្ធនៅក្នុងវិញដោយសារព្រះរាជាជាន់ក្រោយហ្នឹងព្រះអង្គបានយកពុទ្ធរូបទៅដាក់ម្ដងពួកព្រះអង្គគ្រប់ពុទ្ធនោះណាជាពិសេសដោយព្រះបាទចន្ទរាជានៅពេលដល់សម័យកាលព្រះអង្គបានដករូបព្រះឥសូរចេញពីកពូលប្រាសាទអង្គរវត្តនោះអាខាងលើដកចេញហើយយកពុទ្ធរូបទៅដាក់វិញកាលឯណាដាក់អតិទេពអីដែលព្រះអង្គមិនគ្រប់ទេព្រះអង្គក៏ដាក់ពុទ្ធអស់ទៅដល់ពេលសម័យយើងកើតសង្គ្រាមទាំងពុទ្ធទាំងព្រហ្មញ្ញហ្នឹងនៅសល់តែខ្លួននេះក្បាលគេយកទៅលុះអស់កបត់អស់យ៉ាងទៅដល់ណាទៀតនេះរដ្ឋរាជពេលហ្នឹងអានេះនិយាយត្រួសរួមឲ្យខ្ញុំស្ដាប់អំពីដូនតាយើងបើសិនថាយើងបានចូលទៅសិក្សាពីវាហើយយើងទៅឈរមើលអញ្ចឹងទៅវាមានអារម្មណ៍ដូចថាចូលតួជាងយើងស្ឹកដឹងណាខ្ញុំជាយល់ពាក្យចូលតួនោះមិនមែនត្រាម៉ាឡេលើលើ Facebook ទេតែចង់និយាយថាយើងសម័យដល់រឿងបុរាណហើយវាមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងវាដាក់ចិត្តថាបើខ្លួនឯងនៅក្នុងសម័យនោះមានអារម្មណ៍មិនតែតួអារម្មណ៍មិនអញ្ចឹងណាតែបើយកដឹងមានអា selfie អញ្ចឹងមើលថតនៅមួយអីថ្មស្អាតណោះអូធំណោះប៉ណ្ណឹងហើយក៏មកវិញទៅតែបើយើងបានដឹងខ្លះយើងមើលទៅវាអារម្មណ៍សប្បាយដូចមើលមេតបអញ្ចឹងយើងដឹងពីស្នាដៃរបស់គាត់មេតបរបស់ព្រះបាទសូរ្យវរ្ម័នទី2សម្បំបំណោះជាយន្តរវរ្ម័នជាយៈយុទ្ធាវរ្ម័នមហិបតិន្ទ្រវរ្ម័ននរបតិន្ទ្រវរ្ម័នវិរិយន្ទ្រវរ្ម័នស្រីវិរេន្ទ្រាធិបតិវរ្ម័នប្រតិបរមន្ណប្រតិណរេនស្អីស្អីអញ្ចឹងសញ្ញកៈត្រៃលោកឈៈបុរៈអនកសញ្ញុអជនធនញ្ជ័យអញ្ចឹងអូហោហែអាត្មាដាក់នៅ TikTok ឲ្យយកមើលណានៅ story នោះមួយមួយនោះសបោសបោមណាតាំងពីឈរតាំងពីអីហើយគេអាចមើលដឹងថាមេតបណាចំណិតស្ដាច់មេតបណាដែលមានឧបការៈច្រើនទៅតាមរយៈការមើលខ្លោះមើលឆាប់រួតមើលរបៀបតែងខ្លួនមើលកងពលមើលកាពិការឈរនៅគិព្រះមហាក្សត្រអូធោដូចប្រសាទថ្ងៃមិញហ្នឹងចូលទៅមើលរូបបាទជ័យវិសូរយៈវរ្ម័នទី2ព្រះអង្គឈរកាន់ដាវកាន់អីឡង្កាអាញដល់ពេលសងខាងព្រះអង្គមានមេតប2ក្នុងសម្បើមមួយនៅមុខមួយនៅក្រោយដែលមួយនៅពីក្រោយហ្នឹងឈ្មោះអនកសញ្ញុត្រៃលោកជ្យបុរៈដល់ពេលមេតបនៅពីមុខអមួយទៀតហ្នឹងឋានញ្ជ័យអជនគាត់ទាំងពីរនាក់ហ្នឹងជាចំណិតរបស់ស្ដេចចំណែកមេតបណាដែលមានឧបការៈចូលសង្គ្រាមច្រើនទៅបាំងច្រើនទៅខ្លោះរឿងច្រើនជាងគេអញ្ចឹងទៅឧទោសដូចមេតបមួយឈ្មោះស្រីជ័យសង្ហបរមន្ណអញ្ចឹងមេតបផ្សេងផ្សេងមានខ្លោះបាំងតើ7 8ប៉ុន្តែដល់ពេលមេតបស្រីជ័យសង្ហបរមន្ណហ្នឹងគាត់មានឡើង7តន្តប់ម្នាក់ឯងខ្លោះបាំងវាលើក្បាល7តន្តប់ទៅបើមែនទេហើយនៅក្នុងសិលាចារឹកបានបញ្ជាក់ថាគាត់គឺជាមេតបដែលជំនាញខាងរុកព្រៃពួកសម័យមានសពព្រៃអញ្ចឹងមេតបជំនាញខាងច្បាំងលើគោកបកាយរុកព្រៃហើយគាត់មកពីតំបន់ដពោលពោសពថ្ងៃហ្នឹងគឺទឹកដីរបស់យើងនៃបាត់ទៅថៃមករំនោះថៃគ្មានប្រវត្តិសាស្ត្រស្អីមកនៅត្រង់ទេពីដើមប្រជាជនមកភាកធំនៃប្រជាជនថៃសពថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្មែរយើងពីបុរាណទេប៉ុន្តែវាប្រែអស់ទៅហើយមកភាកទីហ្នឹងមកពីចិនទេអាពួកនោះមកពួកមកវាចិនរីឆ្លើយឆ្លើយតែមិនទៅគ្រប់ខ្មែរទេតែបើពួកដែលធ្លាប់
chỉ khăm ai hay cầm cả cục quan bảo vệ chỉ khăm ai lọt chỉ sập quan bật khăm ai rồi cô chú chỉ khăm ai tại mà đong nó phụ chặt chạy nó anh đang đăng quân khăm ai làm gì mà đong chết tân an chứ rồi cô phụ nào đây là kỵ kỵ dương để bắt tới mấy mấy nữa bắt mày muốn bằng cài bằng nó muốn bằng sợ đơn gì sợ kết ấy trong máu bảo vệ ram đây thấy đúng nhá không mà đong nó rất là biên đong chết tân an chứ chúng ta đây gì khăm ai bây giờ mới đây thì về tọa màu bị khang lục hồ về tọa khá tiết màu bị khang sọc cả chạy dưỡng dọc ngay là màu bị khang bởi vệ và mơ nữ một tì rì cho tâm nặng bỏ bởi chia nó miền mê tọa màu bị bởi vệ đại mơ tư miền mô nạ phía đáy bởi vệ nhà miền mê tọa đại ta mê tọa mà nẹ đại quật đọc ai hay bằng hành trung hay xử lý cả ai rập bỏ quật hay miền lý đại môi căn khai nó một riêng cả ai riêng mòm nó quát mua lẹp xây mua lẹp máy và tệ vào làm ăn này sau con này con nó nợ bạc núm thì đã bị ao mua thá với dưa thẹp của đạn rồi về quạt màu bầm rào bờ địa chia nợ ai xin riệp dương điện nợ bòn cờ nè bòn cờ từ máy nó ao mua thá dưa sao thẹp của đạn miền sơn la đầy miền côn tập bạt tới bọn bạn lừa tổng cao quạt hạ đội chỉ đặt tranh thì chắc này hai bàn phải chôn quát từ cục cống nó bòn môi no nó phô mi ô nó kháng nó nó kháng món nó từ cục cống nó ở bộ đây giờ bị muốn nơi nó bông bồn mồn giờ cục mai đây bị muốn nó lời của bạn thấy này dân bề tòa bị prey về dân ngày sọc ngày tê cho prey về nơi kháng nó từ thẹn từ mồn nào từ cục cống nó bề tòa khá tiết còn một bị kháng ta keo mà tham toàn trời không hả ta keo nữa ta keo tham trời tự đầy khang tự kheo chẳng đầy mà bị khang cái tệ khang ấy chẳng bạn khang ngồi phùm mìa khang ngồi bị khang bạch thay rùm châu khi nè nóm điên thằng hai bà mạc sạch vì rùm châu tự sản cơ quá nhộm đá tự ả đặc biệt hàng thờ bồn nhưng châu tự bị mốc bị lách nữa làm bất vì mình không thuyết bị khang cát hoặc lệnh là mà thả khang mục cứ lách chắc nhộm châu bị lách tới nước mình miền mình miền này chàng màu hàng thứ bốn nhớ nhé nhục đào màu hàng thứ bốn máu à chấm lại từ này hàng thứ bốn nó kia rồi bọn pi rương thì rương ra chấm bằng trong rương ai thì tê với tê chấm bằng quan đặc cảm thì mềm tua bớt đi rồi vì những đào màu tiền máu à tiền mùi đại chạm vào đòi pi thứ bốn thì pi là chắc cả à tiền mùi nơi từ hàng thứ bốn kia ngon những đào tới khơi nhỉ cứ làm hạt sạt, cứ mì tọp, cứ như vậy, về như ngày bao kia này. Đặc biệt những đằng bị quật lạc lạc chẳng tới đằng bị côn sập bạt bọc quật lạc tới dùng mưa tới miệng rong châu tua sạt. Đặc biệt những đằng bị mì tọp chẳng tới dùng miệng rong châu tua cả ná, đá đá tới mì tọp này bọc trà này. Mì tọp lắc quật chỉ chấm đất bọc sạt, quật nơi bọc kia sạt. Mì tọp lắc chọc sai để chụp vuông phong. Vì ta chẳng ai đây mà mình bán làm cửa mới thì buông xài chẳng ai chẳng còn chưa mê tọp chẳng hồi tục một con mùi mùi khó khó với dương mộng ở miền Nam mùi ảnh nhầm ở miền Nam mùi sau thì ta tự mục đôi dương tự mục bẹp mòm mòm được ảnh nhầm tích được ổn tích hồi ca châu bọc kia khó với dương này là dương giọng ngay châu thì được tươi rồi bỏ châu thì biết tự biết được tươi và nó mơ được biết là ca châu bọc kia bên mùi mê tọp là con châu còn nghĩ sao vậy การะการะบ่ใส่หะสระสกอาการะบ่ใส่หะการะตะเลกณะในใส่หะสัตว์ที่จะใส่นะที่ใส่ไปเรียบเรียมเจนโรจำในจังเวลาลุทมอดาคู่หมอวิสไรท์เฮ้ยมันวิเจนโรจำในเฮ้ยไปเรียบเชอร์นำไปบางหายเรียงบ่เวพิจารณ์วิกระเลงสบายสระบาดโซริยะบรมันบ่เยอะกับบ้องเชอร์จังเลยเชอร์ใบตรุงตะมุกมันใต้เรียงงี้มือทอยกราวจีแกหายท่าอาการะบ่ใส่จะใส่ mà dáng sụp đầy nhầm pi akara nong ca như chất tục đặt nong ca mưa còn pull nong nên bị đặt động ngón còn bây giờ ca châu của bằng hành đặt nạn động ngón này phần mềm châu mưa từ nào nó về châu nghị mưa còn pull bọc luôn nhỉ bị to lắm chẳng bị to khá thấy còn ly pru nhưng còn ly pay khá còn ly khai bằng hai như đặt bọc quan nữa sợ bảo này nữa đồn ta khẳng đây tại mà đòi chứ đâu còn cạn pay pru từ mốc từ cày sao là bậc sao ta bậc nhớ được ăn mà thọt tôi chứ
nó về tập riêng riêng tới nó mới phơi mưa tầm miền bị phơi máu nó mới o này miền bon máu lô tập tập riêng khang thì chỉ ra con cạn anh đạp miệt bàn này nhảy vậy này thầy đồn tài nhưng mình muốn giờ đi chợ xây mà đang thì mua lại đấy bàn chân chẳng được này bàn trăm tầm mua tầm nặng phía bên là miền sầm mai thì dương chọp chiêm đây cái nào miền sầm mai tháo bụi dương chọp chiêm đi còn là gặp đằng ta chỉ sao đã đồn tài đến mua tầm nặng phía này và nó phải dương phải chiêm nè bao sầm ram đây là mưa sầm mai cầu à đứa cha sầm mai cầu miền kê nè sầm mai cầu cho mày dương đứa cha thì sẽ coi chẳng cái do tự sai nhà tự sai nhà chẳng là cái do đảm bài chứ là cái do từ ao chị đào người thầm mà đá cái đọt đầy đọt ấy trong miền đầy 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 ấy ra cái từ cả ô đi chấm đầy chứ ô đầy miền ô đầy cho lòng ô thấm mò ấy chẳng mò là từ cái ao như thì chiêm tổ đầy nó chẳng thôi là gì là gì ông đăng tiền sạ tiền xây ghe đâu có và nặng tiệp ấy chẳng đối với nơi sò là nè à nè sanha chia tôi sẽ băng qua thử đạt cái này ông ai cho đối với trong miền rưỡi miền nào cái nở chặt cái nơi mình nghiệm mình chẳng thì chỉ xây na từ nơi nghiệm cái tôi sẽ băng qua thử đối với những đam bài nơi chợ cạn anh sẽ bằng quần áo của nó đam bài đối với giống như bị sna giống như đồ thử nước sò nước sạt rồi đôi cho bao giờ ngày chậm này nè nè miền chiêm chùa thì nè phải giúp nè chợ bằng nè sna hà chỉ đẹp đồ và đại chỉ còn tôi sẽ bằng là bao thử nước sò giống to lấy nữa nước mưa một khe mẹ mẹ nó đặt cái nào chơi như vậy thì cái đám miêu rong thần chẳng đọc về từ bơ rụp chùm nặng rụp chùm lại là cái chữ bằng thì trong cái miền nặng chữ bằng miền nặng cắn đào miền nặng đua miền nặng đê ở cái nặng đào tới khơi nhà lại rụp nà nặng đê đua đê là cái chuẩn bị lớn cho nên nó khơi và áp lên lên là ai như thế này phải là ai nhá đua là cái chuẩn cả co bị lớn châu tới toàn bàn ấy cái chuẩn bạn mới tới châu tua tại ngày nào mà mai mau lên cầu bọn nó mới mà châu tua mà đồng nói đặt ai nữa ai thà cả toàn tham mai đông đái châu tới chế bang cái khai đó sỏi phong khai phong lòm lòm châu tới chuẩn toàn bàn thơ ấy phong xe chuẩn bạn nơi bị cào chương kia đó miền rục là cái cặp một tầng đây cái hết là hai rục sai cái chi bên lưng cái chuẩn bên lưng hai chỉ dương ai đảm bờ nhảy lên tới nhôm mà vẫn đang chắc phải cùng địa cùng chắc rubong đang có liên nhau cùng này. Chạm bờ bê cao thiệt.